loomendi olnud poisturikud teie kõrdesse silmadesse , on jõudnud teine tase , see on level ühe iga nädala podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . tervist . ja Ago . tere <laughs> . et te kuulete , vaatate saadet numbriga nelisada nelikümmend neli . neli , neli , neli . kõik ilusad numbrid mm. . no näed . täitsa kauni numbri saime yeah, yeah. . Ago nagu läks kaksteist kokku mm . kolm -hmm. korda neli . okei . aga mida see tähendab ? vahet ei ole <laughs> . hea , hea matemaatikahuumor kahes ja alguses . täname , me täname selle eest äh, . täname ka heade kommentaaride eest , mida tegelikult vist eelmise saate all palju jäi või ? oota , ma ei ole isegi level Youtube'ist . sa oled võtnud kõik kommentaarid ära eelmises , eelmisesse saatesse või ? jah , kõik okay. kommentaarid , mis meil eales on jäetud , on äh, sattunud eelmise saate alla jah uh, eh, , Youtube'is on ka väga hea . Cool uh, , Smells Like Racing ütles Youtube'is , et Meeleöö on täitsa hea nimi , isegi lühend oleks sama . mille suhtes see on nagu... ? ma ei tea , Andrei tahtis uut türri teha . vist teavitasime mingisugustest mm. erinevatest ideedest , aga see on see sihuke vahetu kogemus , vaata , kui sa tuled selle asjast mängutöö magamatusest välja , kas see toob veel nagu sa kehaliselt oled rongilt maas , aga emotsionaalselt veel ei ole , siis hakkad tegelema mingisuguste lollustega lihtsalt . jah , põhimõtteliselt küll . lollidöö . jah , löö . löö mm . oo -hmm. , löö . Uh, löö . XXTulerusikas XX kirjutas , Elden ringi loetakse kõige easy maks FromSoft mänguks For A Reason uh, . muidu Andrile soovitan tulevast Lords of the Fallen'it kolmeteistkümnendal oktoobril , usun , et paneb parajalt proovile seal see point just oligi see , et ma ei taha ennast proovile panna videomänge mm, mängides . sellepärast Sest... mulle nagu need eelnevad soolismängud üldse ei istu , sellepärast et need on lihtsalt ilgelt rasked nagu . ma saan inimestest aru , kes seda mängivad , ma üldse nagu ei äh, seimi seda aga see ei ole nagu mulle . ma ütlen sama . aga see ei ole normaalne . see ei ole normaalne , kui sa tegeled oma vaba ajaga sihukeste asjadega nagu . et selles mõttes , kui ma tahan nagu stressi , siis ma pigem saan selle mingisugusest multiplayer mängust , kui . ei , sa pigem teed tööd ja saad selle igalt poolt mujalt ja siis videomängud on need teemad , kus sa nagu ei taha seda stressi . okei okay, , natukene ikka . no natuke võib-olla . <laughs> sest... see on nagu sihuke eh, mehelik eneseväljendusviis , kui sa saad rahuldust sellest , kui sa arened ja oled parem järjest okei okay. , okei okay. , nojah , kui sa nii ütled . psühholoogiatunnid <laughs> on <laughs> . ei no kui sa nii , kui sa nii väidad . ja eelmisest saatest , kusjuures jäi välja üks kommentaar Märdigi Discordist . Velko boi kirjutas , arutasite , millal Ragnar viimati oli , see oli osa nelisada kaksteist , kus kolmekümne viiendal minutil soovitati talle kassi mängu peale mida ta kadus <laughs> olen oma tagasikuulamisega jõudnud eelmise aasta mängutöö ettevalmistuseni ning nüüd elan korraga ka kahte mööd läbi . tahaks ka tulla , aga vales linnas . muidu eelmine aasta samal ajal haipisite , ootasite Steam Deck'e ja täna arutasite Cloudi äh, Steam Deck kahte . aastaga jäänud tunne , et Steam Deck rohkem tore tehnikaviding kui päriselt asjalik mängukonsool äh, . sulgudes asjade tööle panemine ei ole start ja play , vaid tuleb seadeid kruttida liiga palju kui peaks valima , kas Switch või teks , siis hetkel võtaksin pigem Switchi , aga see karvane Mortal Combat Switchil ei ole kohe üldse hea reklaam . muidu cloud on ka praegu päris okei okay võimalus , ise kasutanud sellist teenust nagu booster oid ning kevadel oli sellega Hogwartsit päris hea mängida . kusjuures mõtlesin seda kommentaari lugedes , et millegipärast on konsooli puhul arusaam , et see peabki olema nagu lihtsasti kasutatav , et sihuke plug and play lahendus on ju , et kui sa võtad näiteks Ahto näite , kes just ostis omale Playstation viie , aitäh sulle selle mängu töö toetusest <laughs> . ehk siis , et tema just nagu naudib seda , kui nagu lihtne see on , et nagu põhimõtteliselt lähed mängu alla , hakkadki mängima , ongi kõik on ju . siis nagu minu meelest . see on natuke nagu tore , et nii arvatakse , aga see tegelikult ju ei , noh konsool võib ka ilma selleta olla , sest tegelikult mulle Steam Deck'i puhul just meeldibki see , et sul on nagu . platvorm , mis on nii avatud ja millega sa saad teha kõike , see on se Hmm. sest et kui sa tahad seda konsoolikogemust nagu nii-öelda tema mõistes konsoolikogemust , siis võtadki switch'i ja ostadki neid äh, väikseid SD kaarte , mida keelega lakkuda ei taha , onju , et noh . seda küll , aga ma arvan , et äh, miks see nagu Steam'i suhtes töötab , Steam Deck'i suhtes on lihtsalt sellepärast , et sa saad sellega midagi muud ka teha , kui ainult mängida , nagu switch, switch'iga sa nagu väga ei tee seda , selles mõttes . Steam ajalooliselt ongi ju see nii-öelda hardcore arvutimängurite yeah. kõige lahedam sõber on ju , et noh . kui sa võtad , kasvõi selle Steam controller'i , kui nagu modifitseeritav ta oli enne seda ja kõik see teema , et see on mm -hmm. nagu , see ongi selle asja lahe . et Säbselt. nagu . aga noh , siis ongi sul konsoolid , mida sa lükkad teleka taha , paned käima ja kõik ja, töötab selles ja, mõttes . No. selles mõttes , et kui sa Steam Decki kasutaksid ka ainult sellel otstarbel , et sa laedki sealt äh, . Steam'i veebipoest neid mänge alla , mis on verifitseeritud on ju , et siis ta ju töötab samal põhimõttel , aga . sul on võimalus ka lolliks minna sellega , näiteks kuidas sealt pealt diablot tööle saada on mm. . et noh , aga ei, ei sellest hoolimata ma just täna hommikul tõstsin oma Steamdecki ühest kohast teise , ma ei mäleta , millal ma viimati mängisin sellega . mina mängisin selle viimase nädala jooksul lausa kolm erinevat asja , me jõuame kohe varsti sinna ka , aga , aga lisaks sellele , mina kasutan praegu enda Steamdecki nii nagu siin on kirjeldatud , et lihtsalt laen need mängud alla , mängin neid , ei , ei kruti mingeid sätteid . no see on normaalne mm . -hmm. ma ei sa, viitsi . me ju teame sinu puhul niikuinii , et sa ei kruti mingeid sätteid , sest sa ei viitsi mm . -hmm mõistlik . kas Ani. siin nüüd saab hästi kohe nende uute mängude peale üle tulla või ? põhimõtteliselt saab , aga tegelikult ma pigem alustaks Forsa Motorspordiga . ah , ehk siis minuga või ja. ? kõige sihuke värskem , värskem kraam . Forsa Motorsport , eelmine oli vist aastast kaks tuhat seitseteist või ? millal meil tuli see 700. seitsmes ? midagi sinnakanti ütleks küll jah . sest et noh , ta ju võeti suhteliselt hiljaaegu maha igalt poolt digitaalsetes veebipoodides . kaks tuhat seitseteist , deksember üksteist . siis ma ei pannud , siis ma ei jäänud peaaegu häbisse . aga Forso Motorspordiga on sihuke . ta on teinud hästi huvitavaid mõtteid minu peas näiteks sellel teemal , et mis teeb videomängu ilusaks . ja kuidagi läbi nende erinevate filtrite , mida me saame sellele sisule peale panna , mida me igapäevaselt kasutame , siis on kuidagi jäänud selline mulje , et , et . ilus videomäng ongi värvilisem kui elu , kont- , kontrastsem kui elu , kõik mingid siuksed asjad mm -hmm. ja Forsa Motorsport ei ole seda . ja kuidagi sealt automaatselt me mõtleme , et ta nüüd on kole videomäng , aga tegelikult ta nagu sealt on lihtsalt kogu see tilulilu puudu , mis ma näiteks ise tundsin mingi hetk , et ka näiteks grandurismol on puudu , aga tegelikkuses grandurismol on kõike seda tunduvalt rohkem . ehk siis , kui sa võtad kõrvuti videot , sama auto , sama rada , Forssam Autosport ja grandurism , siis tegelikult grandurism näeb inimsilmale nii-öelda nagu kena välja , sest et seal on kõiki neid asju niivõrd palju rohkem juures . aga see selleks ma , minu jaoks on ikkagist hästi huvitav see , et kui sa võtad Xbox äpi lahti ehk siis kogu selle Gamepassi teema , siis näiteks PlayStation viie puldiga sa seal mängida ei saa . ehk siis vahet ei ole , mis sa sinna peale paned , see lihtsalt ei tööta , isegi kui sa saad ta tööle , siis see on nagu nõme kogemus , ehk siis sul on vaja kindlasti mitte PlayStation viie pulti . ehk siis Xbox'i pulti , ma nüüd ost- , ostsin omale ühe Rosatori uue Xbox'i pulti , sellepärast et oleks vaja Fortsat mängida . aga äh, kas äkki siis tänu ka sellele grandurismovõistlusele , mis me tegime mängutöö raames , ma olen kuidagi sellesse e-autospordi rohkem süvenenud ja ma kuidagi olen seda esimest korda , ma tunnetan ennast selles maailmas nagu mugavalt , ehk siis ma teen iga sõidu eel need practice run'id läbi ja mul on peal need karistused , näiteks kui ma kellelegi sisse sõidan kogemata , siis ma saan mingi üks sekund või pool sekundit või kui ma lõikan , siis ma saan mingid karistused . ja see kuidagi nagu , see sobib sellesse mängu nii ideaalselt või ta kuidagi nagu intuitiivselt paneb peale , mida ma muidu mitte ühegi teise automängu puhul pole kunagi rakendanud . ja see kuidagi nagu tekitab sellise tunde , et mäng austab mind ja mina austan teda . nii et sa põhimõtteliselt nagu lõpuks nüüd õpid nagu võidusõidumänge mängima või ? jah , sest et enne on väga sarnane olnud sellega , mida The Crew motofestis Allan demonstreeris , kus ta põhimõtteliselt ühest seinast sõitis teise on <laughs> ju ja siis nagu mulle meeldib , kui ma hoian kogu aeg gaasi peal ja vajutan paremale-vasakule on ju . no see oli no, klassikaline need for speed nagu. . nojah , aga selles mõttes , et see Forza Motorsport , ta ei ole see mäng ja ta ei tahagi olla see mäng ja kui sa ootad sellelt mängult seda , siis lahe . Horizon alla ja mängi seda , onju , sest et seal ja, sa saad ma... kõik need asjad kätte mm , -hmm. aga ta on kuidagi . ma olen nüüd seda võib-olla kaks või kolm õhtut mänginud ja kindlasti ma ei ole nagu saanud aru , kui sügav see on , ma olen igasuguseid arvustusi lugenud , kus tuuakse välja mingisuguseid trollimänguelemente , kus sa saad mingit asja hakata tegema seal ja bla, blablabla , see mind üldse ei koti mulle meeldib see , kuidas see mäng premeerib mind ideaalselt sõidetud sektorite eest ja siis selle eest annab mulle mingisuguseid punkte , kus ma saan siis seda konkreetset autot paremaks tuunida . ehk siis , et sul on nagu autod on sul raha taga kinni , aga auto tuunimine on siis selliste nagu mingite teise krediidi taga kinni hmm. . ja see kuidagi on nagu hästi lahe tervik , mis minu jaoks töötab , aga ma tean , et väga paljude jaoks ei tööta ja tegelikult väga paljude jaoks see mäng ei tööta . mina ei ole mitte , okei okay, , alguses mul oli see , kui ma ei saanud ultra-wide'i resolutsiooni paika , ehk siis ta nagu venitas need asjad minu jaoks nat- , natukene välja ja tekitas äh, olukorra , kus siis igasugused need Nvidia DLS-is lisad ja need asjad ei töötanud , onju . aga kui ma selle asja saan paika , siis see mäng jookseb väga hästi mm . -hmm. see mäng jah , kui kõikide nende asjade seetõttu , mis me enne nimetasin , näeb okei välja , aga tegelikkuses ootaksid rohkem kontrasti ja rohkem mingeid lens flare'i asju , onju . Lens flare'id seal tegelikult on olemas , see on lahe . aga , aga ma tean , et ka leveli Discordis mingi kolm või neli inimest on öelnud , et nüüd kui ta Gamepassi tuli , laadisid alla , nad ei ole põhimõtteliselt seda mängu käima saanudki omale , et noh nii hästi . see oli ja? PC teema spetsiifiliselt . nojah , jah , selles mõttes , et ma arvan , et konsoolide puhul on see plug and play mm . oli -hmm. <laughs> küll ja , ma täna natukene mängisin , tegin paar sõit , täitsa tore oli . aga ta on nagu , palju sa ise neid mingeid neid abisid , asju mul piirasid ja palju sa nagu selle osaga mängisid ? mitte väga palju , alguses saad seal timmida neid trive äh, tunnikiirust ja , ja siis need mingi , mis seal on mingi kolm siukest raskusastet mm , -hmm. kus sa sätid , ma panin selle keskmise selle peale . okei okay. , aga seal on veel kusjuures raskusastme puhul või nagu eriti võrrelda siis seda uut grüut , kus me rääkisime sellest , et see mäng ei tee mitte midagi uut , siis minu meelest seal motospordis on jõhkralt palju uusi lahendusi , näiteks see , et kui sa oled selle ähm, . Practice run'i ära teinud enne järgmist sõitu , siis sa saad põhimõtteliselt oma parima ringi aja järgi võrrelda , millist stardipositsiooni sa nii-öelda sellesse alguses tahad saada ja siis selle järgi ta näiteks premeerib sind , et olet- , oletame , et sa tahad hakata a la mingisugusel neljateistkümnendal kohal , on ju . siis sul on võimalik rohkem raha , raha saada sellest . või siis sa põhimõtteliselt paned ennast kolm kolmandale kohale kohe , kuigi sa nii-öelda practice run'is said esimeseks . siis sa põhimõtteliselt , on sul lihtsam sõita , on ju . ja veel üks asi , mida ma näiteks grand turismoga võrreldes panin tähele , on see , et Forsa Motorspordi vastased on väga huvitavad ehk siis äh, grandurismo puhul nad tegid hästi loogilisi asju selles kontekstis , kui sind seal sõidurajal ei oleks . ehk siis nad põhimõtteliselt ei arvestanud sind kunagi nagu , nagu neid ei eksisteerinud sinu jaoks . siis seal nad elavad oma elu täiesti , nad võistavad omavahel , nad nagu saavad üksteise peale pahaseks ja , ja kõik , kõik siuksed asjad . ja see on nagu tegelikult , kui grandurismo puhul lugu mängides oli tihti tunne , et äh, sinu ainus eesmärk on põhimõtteliselt vastastest mööda sõita . Ta. ja , ja , ja täpselt . siis seal sa sõidad võidu nendega ja see mulle täielikult meeldib . see on lahe , see on lahe , see on üks asi , mis grandurismo puhul mulle nagu üldse ei meeldinud . sa seal... alati alustasid viimasel kohal ja sa pidid lõpetama esimesena , ehk siis sa põhimõtteliselt sõitsid nendest mööda ja see oli kogu võidusõit ja need vastased olid lollid , sest et nad ju põhimõtteliselt jälgisid seda ideaalset trajektoori ja kõike seda asja kogu aeg , onju . seal nad teevad vigu , nad nagu eksivad ja see on nagu kuidagi , jäädki lihtsalt jäl sõidustiilina teevad mm . või -hmm. on agressiivsed , sõidavad su pealt tagant . ja , ja täpselt , täpselt , täpselt ja siis nad noh , ongi see , et kuidagi nagu noh , see on lahe . ja siis , kui sul on eriti veel need karistused peal , siis sa ju põhimõtteliselt iga kord , kui a la sa näiteks ei näe kurvi pöörates , et tegelikult see teine vastane oli seal sul ees , et sa tegid nii-öelda vea . kas siis mäng karistab sind või ei karistanud ja see osa ka näiteks , mis grandurismu puhul öeldi , et see ajaline karistus on tegelikult jõhkralt ebatä või teadmiste kohaselt , mis on tegelikult autospordi mõttes null , tundub see loogiline <laughs> . ma ka ei teaks , palju , palju peaks andma . jah , et sa lähed korra nagu muru peale , saad mingi penalti ja siis on nagu seal oleneb sellest täpselt , et kas ja kas sa lähed üle rohelise joone , kas sa lähed mõlema rattaga , kõik mingid niisugused asjad , see on tegelikult hästi mm. spetsiifiline , sest et nagu üllataval kombel tegelikult autode ringrajad on jõhkralt läbi mõeldud <laughs> . Siis, kus sul nagu need kiirendamise kohad on ja kust sa saad seda ideaalset trajektoori võtta ja kõik siuksed asjad ja siis sealt selle järgi ta nagu ar arvestab sulle siukseid asju . aga just see , et sa põhimõtteliselt , et nagu esimesse kurvi minekus siis nagu hoiad ennast tagasi natuke , sa tead , et need see ai teeb seal mingeid lollusi on ju mm , -hmm. siis sa ei taha nagu müksama hakata , siis ta karistab sind ja kuidagi nagu ta ta on nagu lahe leida ennast sellises punktis just tulles mängude grandurismoturniiri kontekstis , kus tegelikult oled pidanud ennast kurssi viima kogu selle maailmaga ja siis nüüd ma ei rakenda seda grandurismus , vaid ma rakendan Forslast seda . oi , PlayStation on õnnelik praegu raudselt . ja , aga toogu ise oma mäng PC peale . jah , tõsi , tõsi ta on selged pildid , teeme natuke pingpongi , me tahaks tegelikult väga kuulda Ago mõtteid Counter Strike kahe kohta . oh , oh , nii hea mäng on Kaun , kaunilt hea mäng on . et äh, ja ma olen nüüd seda , ütleme , et ma mängisin siis CS-2 natukene enne kui CS välja tuli ja ma mängisin ka siis seda CS2 petat mulle , ma sain mängida ja mõned mingid pro-geimerid ei saanud , nii et päris hea noh . aga , ja siis nüüd ma olen mänginud , kui ta on nagu täiesti avalikustatud ka , on ju , kõik saavad mängida . aga seal on probleem . see mäng on kehv <laughs> <laughs> . et , et selles mõttes , et noh , e-spordi ready ta ei ole , et seal on nii palju muresid , alustades sellest , et noh , sa mõtled , kui välv tuleb uue nagu Counter Strikeiga välja ja vaadates , kuidas noh muud mängud arenevad , onju . et , et sa eeldad , Counter Strike , Counter Strike kaks peaks olema siis nagu midagi lahedat , midagi , midagi uut , mingid uued tehnoloogiad , asjad . no aina kui uus tehnoloogia on see mingi Subtech server , onju . või serveri nii-öelda arhitektuur võrreldes CS GO-ga ja see on täiesti katki et see mäng on nagu nii palju öö, võimatu mängida , et sul öö, põhimõtteliselt su tegelaste hitbox'id ei ole su hitbox'id , mis peaksid Nä, olema . Need nüüd tehti podcast'i salvestusele eelneval õhtul korda ah oh, , mida iganes , kindlasti tegid , jaa , jaa , jaa . no aga Ago kogemust see nagu no, ei muuda praegu . just , et me Siimuga , kolleegiga rääkisime nendest hitbox'i teemadest hästi põhjalikult ja siis see pommi plant imis hitbox , mis oli veel eriti katke , on ju , et sa põhimõtteliselt , tüüp plant ib pommi ja siis sa nagu lased pähe teda , aga tegelikult seda tüüpi hitbox'i pea on kuskil siin , on ju . et noh , mingid , mingid siuksed asjad , mis seal on nagu , et nagu sa tood e-spordimängu sellisest staadiumis välja , võtad eelmise mängu ära ja, ja siis nagu come on , mis sul viga on , on ju . et aga et seda väidetavalt tehti korda , ma ise ei ole proovinud , aga jah . ma no, , ma ka ei tea ja siis seal on kõik ülejäänud probleemid , kus sa nagu , kus sa seda nii-öelda tulistajad hiireklikki vajutad , on ju . siis see , kus sul tegelikult see nii-öelda see crosshair on ja kuhu see nagu see kuul nagu cool peaks minema ei , ei kattu absoluutselt , et on tehtud nagu teste nii ühe freimi haaval kui ka lihtsalt tehakse nagu selline sada kaheksakümmend kraadi liigutus ja siis on hiireklikk . ja see , kus su crosshair on ja siis su kuul on kuskil seal nagu . et see on või , või siis kõik need klassikalised videod , kuidas sul tüüp on meetri kaugusel , üks tüüp hoiab oma siis vasakut hiireklikki all ja vastasega ei juhtu midagi või mm -hmm. siis tema saab surma nagu mängus , see on nagu mingi kuidas see võimalik on , et CS2 nagu selline mäng on . et , et kui noh , ütleme , et võrdvääriline on ähm, , mis konkurent on Valorant on ju mm , -hmm. et kus Valorantil sul on . Modern anti-cheat , mingi sada kakskümmend kaheksa tikk serverid , kõik jookseb , kõik töötab , siis CS kahes noh , ütleme , et kui ma olen seal mingi . kolmkümmend , nelikümmend matši mänginud , siis mul on vähemalt mingi viis-kuus häkkerit olnud , kui mitte rohkem . seda häkkimisteemat ma olen ka kuulnud , et see pidi päris , päris jõhkav praegu olla . see on ole. ikka päris halb nagu ja kuidas sul on võim- , aasta on kaks tuhat kakskümmend kolm ja nad ei ole nagu mitte midagi uut teinud . no graafiliselt on ilus , veidi liig kuul läheb pilvest läbi ja . ja mida teevad enamus CS-i mängijad , kui nad tahavad olla nii-öelda competitive , nad tõmbavad kõik graafikasettingud alla , mis vahed seal on , kas see mäng on ilus või ei ole nagu. ? ei no , otseülekannetes , kui sul võistlus käib , siis seal näeb ilus välja . oota , aga mis võistlus sa mängid no, ? <laughs> no veel mitte ühtegi . ja mm. , ja, ja lisaks sellele üks tore probleem oli see , et , et et kui ma CS koos tulin , ma tegin mingisugused need placement match'id ära , et saada reiting on ju . et mul oli vaja see kätte saada , et ma saaksin CS2-e beetasse . tegin ära ja siis ma olin üks allapool globalist , mingi , mingi supreme või mis iganes . okei okay, , läksin CS2-e , tegin ka oma need placement match'id ära , siis ma sain kümme tuhat või üksteist tuhat oli see reiting , mis ma sain ja tumesinist värvi , no suhteliselt kõrge tundus olevat , mitte küll need prod , kes on seal mingi kakskümmend viis tuhat , on ju . aga ikkagi suhteliselt kõrge . ja kui CS2 täiesti välja tuli , siis ma tegin ka placement match'id ära ja ma olin tuhat kakssada . ja ma mängin praegu neid match'e niimoodi , et , et on inimesed , kes esimest korda elus üldse Counter Strike'i mängivad . Ja, et sa mängid siis nagu nende vastu , jah ? Nende vastu või koos nendega okay. . Mm -hmm. ja siis ma pean nagu õpetama neile nagu keset mängu , et nagu kuhu nad peavad Aast minema . see või... on ju nagu , sa minuga mängisid C-sse kunagi <laughs> . no põhimõtteliselt küll , aga see on nagu , kuidas see nagu üldse juhtuda sai , kui mm -hmm. nagu kõik see nagu minevik on mul nagu olemas . ja , ja see on nagu see nii-öelda see premiere mode , kus sul on see map'ide pan imine ja mis iganes mm -hmm. valimine ja sul on siis competitive mode ka , kus sa saad nagu ise siis oma need map'i valiku teha ja siis noh , mis map tuleb , see tuleb , on ju . iga map'i kohta on eraldi ränk . okei okay, , see on lollus . nagu . sest , et tegelikult see ju , CS2 ei toonud ju uusi map'e välja , et sul oleks nagu kuidagi mingi see , see teema oluline . et põhimõtteliselt sa , et kui sa nagu ühte map'i mängid hästi palju , siis sa võid olla mis iganes , kakskümmend viis tuhat on su reiting ja mm -hmm. siis mängid teist map'i , siis sa oled mingi kaks tuhat , sellepärast et sa lihtsalt ei mängi seda map'i . No, ma ei , ma ei saa aru no, . okei okay, nagu... , mis lailsus teie . aga , aga selle kõige juures ju Valve'il mm -hmm. ei ole teist võimalust , kui need asjad korda teha . no ei ole , aga see on nagu . C-s <coughs> ka , ka kui tagasi tuua . no põhimõtteliselt , aga nagu selleks ajaks , kui see korda saab , on inimesed mm -hmm. nagu . Nad isegi mäletavad seda <laughs> mängu , no okei okay, , ilmselgelt mäletavad , aga kui , kui ma peaksin valima praegu ükskõik millise mingi first person shooter'i sellise nagu competitive mängu . siis see ei ole kindlasti sees mm. . sest Valorant on nagu igas asjas nagu noh , peajagu parem . et nagu ma võin Valorant mängida , mitte kunagi mingeid häkkerit kohata või mingi saja mängu suhtes on üks tüüp , noh . et see on nagu päris ilge vahe . okei okay. et , et kui jaa , ma lihtsalt soovitan Valorante mängida , kui keegi üldse tahab mingit sellist mängu . ehk siis see CS kahe jutu kokkuvõte , mängige Valorante yeah. . no põhimõtteliselt küll <laughs> , sest nagu see on täielik ajaraisk . okei okay. , ma ei, nagu , ma ei oska ise seisukohta võtta , sellepärast et noh , ma ei ole CS-i mängija , aga ma olen CS-i turniiride korraldaja ja seal minu jaoks on mingisugused äh, jah , kus , kus on mu pagunid <laughs> . seal nagu mingisugused äh, sisulised muudatused kuni sinnamaale välja , et sa tood selle raundide võiduarvu tood alla . ja seal on ju , kas ta oli kaksteist või kolmteist või ? no kolmteist on vaja , et siis võita . jah , et äh, see taktikaliselt , see on nagu turniiri seisukoha pealt tore , ülekanded muutuvad lühemaks või sa saad rohkem mänge sinna ära mahutada . aga see , mis ma vist Dropsi kommentaari või kuskilt lugesin , et see teeb nii palju juhuslikumaks seda . sellepärast , et see hästi tavaline olid ka CS GO puhul ju see , et sa saad ala mingisugune . kaheksa raundiga saad eest ära , on ju , sul ongi kaheksa null seis ja siis sul lõpuks see , kes enne oli null , näiteks tema võidab ikkagi mingisugune kuusteist-kümme on ju , sest et lihtsalt see mängusisene majandus on niimoodi üles ehitatud ja kui sa võtad sealt need kriitilised raundid ära lõpust , siis siis nagu sa põhimõtteliselt ju lõikad hästi suure osa kogu selle mängu taktikast välja . seda küll , aga ma arvan , et nad ei ole vist selle nii-öelda mängusisese majandusega vist mitte midagi teinud või . aga seda enam . no mm. täpselt , et nad nagu on mingid muudatused teinud , mõtlesid , et meil on nüüd cool toode mm. , viskasid lauale ja väga paljudele mm. lihtsalt ei meeldi . selle asja puhul kõige nõmedam ongi see , et sul on nagu äh, . restorani peakokk äh, kolm tärni või neli või vahet ei ole , palju neid tärne on , ta teeb midagi enda meelest nagu jõhkralt huvitavat . aga tegelikult sul on nagu kliendid on restoranis ja kliendid ütlevad , kuule , et kuuleta, aga see ei kõlba süüa . aga tegelikult see kokk on nagu kõik ülejäänud toidu nahku saatnud , et sul ei ole seda alternatiivi sellele , sul on menüüs ainult üks toit . ja , no sellel , sellel on tunne , et sees kaks tehti mingisuguste back-end arendajate või serveri arendajate poolt , kes tahtsid midagi uut ja põnevat teha , aga game disainerid nagu ei , ei pandud projekti üle peale , kes nagu läbi mõtleks asju või uuesti mõtleks asju no, . see vist on klassikaline see , kui sul tuuakse mingi kaasaegset juhtimisnäiteid , siis kuidas välvikontoris asjad on , et põhimõtteliselt , et mitte keegi , mitte kellelgi ei ole tööülesanded , keegi igaüks tuleb hommikul tööle ja siis hakkab mõtlema , mida ta nüüd täna teha tahab , onju . et siis , et sul on nagu siuke võrd , võrdne juht , juhtimine ja see on ka see põhjus , miks nad kunagi midagi valmis ei saa korralikult mm . -hmm. üks tähelepanek on see , et noh , kuna CS2 on csgo asendanud , siis tiimis on , nad jagavad täpselt sama lehte , mis tähendab , et kõik review'd on jätkuvalt very positive mm . -hmm. aga recent review's on mixed noh, see on jah , selles mõttes naljakas , kuidas nad võtsid lihtsalt mängu maha ja panid selle asemel teise mängu ja kõik muu on sama . Mm. ja halva mängu ka veel oleks siis nagu midagi hea tasemele pannud , et nagu läheb kohe keset mingeid suuri turniire , laivi ja kõigile meeldib mm, , ei . Nad isegi ei julgenud seda teha nagu . ei no , keset suuri turniire nad võtsid ju maha vana mängu , aga lihtsalt . ei no seda küll , aga noh , kui nad oleks <laughs> Jaa, nagu lüke. enda mängus kindlas olnud , kindlad olnud , siis nad oleks nii-öelda nagu turniiri keskel uue mängu ka mm. nagu . huvitav , kuidas nagu , kuidas nad selle peale tulid , et nagu keegi ei vaadanud kalendrisse , et kuule , täna vist midagi toimub no sul töötajad tulid hommikul tööle ja nad ei mõelnud , et nad peaks kalendrisse vaatama mm -hmm. , sest et nad ei tahtnud teha seda . hea kõne küll mm . -hmm. cool , cool , cool uh, . veel midagi CS-i kohta ? CS-i kohta või mm -hmm. ? ärge mängige seda . <laughs> mõttetu mäng . ehk siis põhimõtteliselt mu tänane üks töötegevuskavalised , mõelda välja , et see S2 turniiri formaat ja kuupäevad , et siis pigem veel ei ole mõtet teha . okei . kas sa oled Valoranti turniire teinud ? ma kusjuures tean , et üks seltskond nüüd Eestis teeb seda koha varsti ja siis ma mõtlesin , et kas ma tahan nagu paadile hüpata või mitte , sest et noh , mingeid väiksemaid asju on tehtud , aga ta on kuidagi vot igas asjas ka ei taha esimene olla , Eesti kontekstis siis . ehk siis , et lihtsalt , et sa tahad , et keegi teine need kasvuvalud ja mingisugused pead läbi teeks ja siis sa nagu ahah , okei okay, , te panite nendega metsa , ma siis seda ei tee , onju . aga nagu Valorandi puhul ma olen enam kui kindel , et kuna see on nii kaua eksisteerinud mäng , seal on väga tugev jälgijaskond , väga tugev mängijaskond Eestis , siis see tekitab jälle sellesama asja , et et sul on põhimõtteliselt nagu mingi kari tüüp ja kes ei saa sellest aru , et see turniir on neil ja tegelikult on kõik nagu sitaks pahased su peale mm -hmm. . jah , jah , selge pilt äh, . jätkates eh, FPS-i teemadega , siis äh, mängisin äh, Steam Decki peal eelmisel nädalal või noh , möödunud nädalal nüüd siis erinevaid demosid . enne , enne juba , kui see Nextfest algas . ja siis äh, üheks selleks oli Robocop Rogue City mis üllatas mind sellega , et ta oli üsna fun . ma miskipärast olin jäänud arusaamale , et see on siuke pigem kehva mäng . minu arust ta nagu internetis on varasemalt ka mingitel põhjustel veits bussi alla visatud . aga , aga tuleb välja , et täitsa siuke mõnus ja mõnus ja siuke originaali truu toode selle mänguga seoses ma olen näinud kogu aeg mingi suvel või isegi kevadel ma vaatasin mingisugust arendajatega intervjuud , kus nad rääkisid seda, rääkis, seda mingit mängumehaanikate uuendusi ja mingit põhjendusi , miks nad midagi selles mängus teevad . ja seal just käis ka läbi see , see , et noh , et aga, aga umbes filmis ju oli niimoodi ja siis kuidas sa selle filmitemaatika suudad nagu mängu panna mm . -hmm. ja tegelikult see tundus jõhkralt fun , aga just selles samas kontekstis , et nagu sa võid töötada või ei pruugi üldse töötada eks , eks ta jah , veits sõltub sellest , et kui väga sulle lähevad korda või kui väga vajalikud on sinu jaoks mingid standardsed FPS-i elemendid , sest siin on . nagu näiteks jooksmine või ? nagu näiteks jooksmine , siin sa pead arvestama , et sa kõnnid hästi aeglaselt või kui sa vajutad kangi alla , siis sa kõnnid tsipakene kiiremini . ja siis ei ole ka nagu sellist noh , kuidas ma ütlen , traditsioonilist sellist nagu tütsi , tütsi sihtimist , et saad hästi palju mingeid kuradi , ma kiirelt ühe tegelase pealt teise peale , et on ikka siuke aeglane mm, . nii , ja , ja väga hea . nagu robocop . ja , ja nagu robocop , sul on see sihtimine käib mitte nagu läbi iron sightide , sul on vaata see kuradi visioon ees , et oo oh, , see tegelane on nüüd roheline , suuname selle relva sinnapoole , enam-vähem ja siis mm -hmm. on juba nagu, headshot'id põhimõtteliselt olemas kõlab tegelikult , tegelikult hästi . ja , ja siis üleüldiselt sa nagu mingit ämmi võtad , seal on mingi nupp , on , mis lihtsalt teeb su korda . ja noh , eks ta on traditsiooniline selline , et kui ta oleks tavaline mees , siis oleks mingid medpack'id seal levelis ja siis nagu kasutaks neid , aga siis lihtsalt mingit roboti , spetsiifiliselt roboti jaoks mõeldud mingit pakikesed on kuskil suvaliselt pahade tegelaste nendes baasides olemas , mis on nagu okei okay, fine , fine by me mingid kruvikeerajad ja mutrivõtmed . magnetiga lihtsalt . lihtsalt nagu mingi juhtme pats , nagu mingi , aa okei , ma panen siis selle siia , onju . tegelikult ta on mingisugune high-tech täiesti , et sul ei olegi juhtmeid sees , vaid seal on kõik mingisugused mikrokiibid , onju . üllatav oli see , et see demo on jõhkralt pahukas , mina matsin sellele alla vist mingi kolm tundi . see algas mingi sellise konkreetse lineaarse missiooniga alguses panid seal , müttesid seal enda partneriga ringi , siis läksid üksi edasi ja siis saadeti , enne kui sind saadeti järgmisesse nagu nii-öelda järgmisele alale , siis müttesid seal kuradi oma jaoskonnas ringi ja tegid mingeid väiksemaid kõrvalmissioone . a la rebisid kellelgi lukus oleva kapi lahti või siis olid seal ees , ees seal kuradi maa lauas ja võtsid , võtsid mingeid muresid vastu . aga mul on küsimus , kas demo oleks kiirem olnud , kui sa oleks saanud joosta <laughs> ? <laughs> no tõenäoliselt jah . ma pakun , et . läbi selle , veits läks aega selle peale kindlasti jah , aga , aga ma ei nagu väga ei kurtnud . peale seda nagu jaoskonda tuli selline pisem avatud ala noh , mingi sihuke väike , väike linnarajoon , kus sa said siis nagu seda põhimissiooni teha , aga seal olid ka mingid kõrvalmissioonid a la äh, . lahendasid kellegi mõrva juhtumit ja , ja siis otsisid mingit varastatud autot taga ja , ja nii edasi ja nii edasi , et see oli nagu hästi palju tegelikult oli teha . minu meelest mul isegi mõned asjad tegemata siin ja üllatuslikult kui ma nagu enne selle mängimisest , enne selle mängimist ei arvanud nagu selle mängu kohta mitte midagi . välja arvatud seda , mida ma olin lugenud , siis nüüd ta läks sinna isegi oodatud teoste nimekirja , mida ma tahaks veel sel aastal mängida . teisel novembril jõuab ta päriselt välja . ma just tahtsin küsida , et mis , mis ilmumiskuu peal on , aga teine november on kohe juba ju mm -hmm. oh. . Steam'is viiskümmend eurot . et ei olegi seitsmekümne eurone mäng ? ei olegi , seitsmekümne eurts on jaa äkki jah okay. ? isegi üllatav mm. . aga ta on ju suhteliselt tundmatu stuudio poolt tehtud . see on stuudio , kes tegi enne , mingi eelmisel , üle-eelmisel aastal , tegi Terminator Resistance või on mingi muu , issand , mingi , mingi Terminatori , Terminaatori mäng oli . pigem siis ühesõnaga mingi lambi asi , jah . mis oli ka nagu selline veits selline juustuune , väidetavalt . okei okay. . mis ta meil , vaatame , mis ta meil siin on kas on mm. ühtegi mängu , mis on filmi põhjal , mis ei ole väga juust või ? Nessi peal olnud Terminaatori mäng <laughs> . Need olid halvad . ma mõtlen midagi modernset <laughs> . <laughs> oi , oi , oi , oi . vist ei ole väga , on ju ? et oleks nagu vähemalt kohe see pähe , et nagu . et nüüd , nüüd me oleme jõudnud sellesse punkti , kui me, me, me , me , on möödas need mängudes tehtud filmid ehk siis , et noh , me saame nüüd nimetada häid mängu eest tehtud filme , aga nüüd me ei oska enam nimetada häid filmidest tehtud mänge . kui need üldse on äh, ? ei , kindlasti on , aga lihtsalt , et äh, juuses , ju juus siis nad põhinevad kõik juustustel filmidel . Simba , Nessi peal mm -hmm. . lõvikunnik , jah , see ei olnud juustune . aga , aga hea <laughs> . Mm -hmm. mis meil veel võis olla ? Vaat, vaatame järgmiseks saateks välja , sest et nagu mul kuidagi . suur , suur erisaade , filmidel põhinevad videomängud . no Matrixi see äh, multi , mingi online , mingisugune asjandus oli ka ju . Matrix online lihtsalt . jah . oli küll . võta see asjandus sealt tagant ära . no näed . <laughs> <No, näed. laughs> see eksisteeris ka ja , aga see vist oli suhteliselt . See, see oli siin see... tol ajal , kui kõik tahtsid MMO-sid teha , sest et WoW oli uus ja värske . sellel oli jah. mingi see case , et see miski asi oli seal in canon ja see oli mingi hästi loll asi . mäletan , ma lugesin selle kohta mingi eelmisel aastal vist mm, . või üle-eelmisel , millel iganes see uus Matrix tuli . aga Matrixil oli veel see Entrute Matrix . videomäng äh, olid küll jah . ja, eelminele ja eelminele siis mängimäkse. Path of Nioh mm -hmm. . Entrute Matrix oli see , mis tuli nagu lihtsalt selle teise osa nii-öelda kaaslane ja siis Battle of New York lihtsalt , ma ei tea , rääkis kogu seda triloogiat uuesti . no olgem ausad , no Max Payne oli ikka esimene Matrixi mäng . no kui sa seal aga, slow motion'is hüpped ja tulistad , et . Max Payne oli ka esimene John Wicki mäng mm . -hmm. ja , tõsi . isegi rohkem kui Matrixi oma mm . -hmm. esimene Max Payne'i mäng oh. . sest see on film <laughs> , <laughs> see film on ka olemas , nii et . jaa , aga see film on nii halb , et unustame <laughs> selle asja ära . kahjuks jah kes oleks osanud arvata yeah. ? Uh, Andri , räägi , miks sa telefoni peal mängid ? ma sain peal peal Samsungi käest äh, testimiseks , oota kumb see nüüd on , kas ta oli Flip või Fold , ta vist oli Fold, fold, võtta, fold sa, , Fold , vaata . Flip on nagu, see , mis sa teed lahti yeah, nagu nii nii flit flit kokku, yeah. ja niimoodi käib kokku ja siis Fold on see , mis sa teed nagu niimoodi . Yeah. kallid siis... kuulajad , teile kindlasti meeldis see seletus yeah. , <laughs> mis see vahe on <laughs> ehk siis ma sain , ma sain testimiseks selle telefoni ja just ma võtsingi selle , et , et noh , pole tegelikult väga pikalt mänginud mobiili peal , et mis värk siis sellega on nüüdseks , onju . sest mingi aeg mul oli kombeks neid ilma rahata topis olevaid mänge mingi top kümme võtta alla ja siis need mingisuguse ühe õht- , õht- , õhtuga läbi proovida , saada aru , et see on kohutav saast , mis selles valdkonnas toimub , onju . siis praegu selles Google'is on see mis selle asja nimi oli ?Google Play Pass . Google Play Pass , jah . mis sa siis maksad , kaks üheksakümmend üheksa maksad kuus ja siis sa saad põhimõtteliselt alla sadadele mobiilimängudele ligi . ja seal on päris , päris lahedaid asju , näiteks t-cell on seal olemas . ja mis muidu , muidu mm -hmm. maksab sihuke mobiilimängu eest , mina ei käiks üheksa eurot välja . see kuidagi nagu ei , ei ole see koht see on natukene krõbe nagu . kuuskümmend jah . tervitaks kõiki äppi kasutajaid . kunagi olen võib-olla mingi paar euri maksnud mingisuguste mängude eest , mis mulle väga meeldib , et sa saad näiteks need reklaamidest re lahti . või siis eee, üks strateegiamäng , Polybius , mis mulle räigelt meeldib , aga seal on niimoodi , et sul on nagu põhimõtteliselt eee, tasuta versioonis on siis üks klann , sa saad alla ühe euro kaupa oma neid klanne juurde osta , siis ma arvan , et me sinna lõpuks oleme siis tegelikult mingi kuus või seitse eurot alla pannud on ju , tegelikult on nagu lahe . ja siis sellega sa põhimõtteliselt siis pääsed nagu sellele hunnikule mobiilimängude pangale ligi , mis on räigelt lahe . ja äh, mobiilimängude puhul on ikkagi seesama probleem , et äh, kontrollid on ebatäpsad sa pead harjuma selle ekraanile kohandatud kontrollskeemiga . näiteks TTL-i puhul , Sten täna proovis , on hästi oluline , et sa saaksid täpselt lasta , aga alguses ei ole ja ma arvan , et tegelikult mobiiliversioonis keegi sellest algusest väga kaugemale ei mängi ka mm, . aga . DCL siin on lihtsalt see , et on platvormer ja sa pead seal võitlema ka vastastega , aga nagu mobiilikontroll ja mingi lihtsalt ujud selle kuradi pöidlaga , püüda seda ja, ekraani ja, ja, ringi ja siis see sa... , see on rõve . no mul läks väga kaua aega , et mingisugust hüppamist asju üldse sa aru saada , et sest kuhu sa nagu pöidla panema pead mm -hmm. ja mingit siukseid asju tegema . aga ühesõnaga , mu point on lihtsalt selles , et kuidas on mängida mobiili peal , ehk siis põhimõtteliselt kaasaegse , kõige võimsama mobiiliseadme peal ja kuidas mängida ruudu formaadis . ehk siis , kui sa selle lahti . Fold'id , mitte ei klipi mm -hmm. ehk siis , et siis see põhimõtteliselt ekraan muutub sul natuke piklikumaks ruuduks ja , ja tegelikult nagu see , mis Kus, ma algselt arvasin . natukene et... piklik ruut on ristküljel . ei noh , selles mõttes , et ta nagu vaata , kui sul on nagu telefon on niimoodi käes , onju , et siis sa nagu fold'id siit-sealt lahti ja siis mõtled , et sa hakkad nagu niipidi mängima , aga tegelikult sa ei mängi niipidi , vaid et kõik mängud sa pöörad niimoodi omale mm -hmm. . ehk siis sul nagu see triip jookseb keskelt ah. . ja mm -hmm. mis seal nagu algselt ma arvasin , et harjumine siukse ekraani kujuga , eriti käes , on nagu , võtab aega . aga tegelikult , hästi loogiline . ja mulle nagu meeldib praegu see ruudukujuline vabandust , pikliku ristküliku kujulise . Pikliku, pikliku, pikliku ruudu ehk ristkülikukujuline ähm, ekraan , et ta on kuidagi nagu noh , nagu hoiaksid siukest väikest raamatut käes ja sa oled diivani hmm. peal ja siis tegelikult sul see noh , suur pihk mahub sinna alla kenasti ära onju , siis sa põhimõtteliselt nagu kuidagi käed käivad seal peal ringi ja tegelikult on nagu mõnus aga noh , telefon ise maksab mingi üle kahe tuhande euro , et noh , see on see oh, . jesus Kristus . see on see raskendatud koht selle , selle kõige juures . selle raha eest sa saaksid endale iPhone viisteist Pro ja Resident Evil nelja . jaa , SteamTechi . selle raha eest sa saad täiesti arvestatava arvuti ja ekraani ja klaviatuuri ja hiire m -m. ja kõik muud asjad selle . <laughs> kuvari , millel ei ole joont keskel . täpselt , jah . mida sa saad siis kogu aeg seda nagu seljakotiga kaasas kanda omale , onju . jah kui raha ei ole probleem sinu jaoks ja sulle meeldib tehnika , siis see tegelikult on lahe . noh , nii kaua , kui sa <laughs> nagu kasutad <laughs> seda võib-olla . ei no peaasi , et sa ise usud seda . Mm -hmm. ei no ma nagu ise mõtlen küll , et kui ma mingisugune neli-viis tuhat eurot kuus palka saaks ja ma oleks nagu tehnika fänn , on ju , et siis ma nagu noh , ma juba tahaks seda ta sellepärast , et ta tegelikult on nagu põnev asi , aga ma arvan , et ta ei ole tehnoloogiliselt vähemalt praegusel kujul jätkusuutlik . et nagu see on jälle mingisugune katsetus , nagu kunagi noh . erinevad nagu mingi suundi on nagu mindud tehnoloogiliselt , mis siis ei ole ennast ära põhjendanud lõpuks see ala nagu mingid 3D telekat kodus on ju mm . -hmm. et noh , mingi aeg sul pidi see olema , sest kõigil oli ja nüüd põhimõtteliselt me ei saa mitte midagi sellega teha enam . aga mul on küsimus , et , et ütleme , et , et sa praegu nagu testid seda mm -hmm. ja, ja , ja üt- selles mõttes , et kui sa ei mängi , mida sa teed selle telefoniga , et , et ütleme , et nagu , mis on see protsent , et sa nagu reaalselt naudid seda . Fold'i või flip'i , okei okay, , võib-olla flip'i naudiks rohkem , flip'id mm -hmm. seda seal on ju , aga kui sul sipot ei ole , siis lihtsalt . <laughs> ja siis mingi hetk lendab lihtsalt minema selle teine poole no. . selles mõttes , et see lisaekraani pind põhjendab minu jaoks ennast ära , sest et nagu , kui ta ongi lõpuks nagu mingisugune töövahend , sa saad nagu erineva sisu , erineva selle peale võtta , just ongi , et ta kuidagi nagu a la mingi sest täna vist vaatasin mingit seadetes ringi , et kuidas sul nagu üks osa on ühel pool , teine osa on teisel pool , et siis ta hakkab nagu nii-öelda tähepidena nagu liigutama sinna . ja siis see , kuidas su klaviatuur on jaotatud sinna peale , et näiteks nagu noh , sihukese telefoni mul on tüütu kirjutada mobiilis ja ma suure tõenäosusega teen igas teises sõnas vähemalt kolm viga . siis seal on see kuidagi , no sul on see klaviatuuri pind nii palju suurem juba mm . -hmm. et jah , jah , sul ei ole seda feedback'i on ju , aga nagu sa kuidagi kohaned sellega paremini ja suur ekraan just ongi a la mingisugune , ma ei tea , uudiste lugemiseks , Exceli vaatamiseks , mingite tekstidokumentide lugemiseks , kui sul ei ole näiteks läpakad kaasas . sest , et nagu läpakas küll minu meelest on sihuke asi , mis tegelikkusest nagu hakkab oma aega ära elama . sest , et noh , meil on ju telefonid , mis teevad sama asja ära või siis , kui me tahame võimsust , siis meil ei ole läpakat vaja , okay. on ju nagu, . tõsi . väga hea on... pressiteade oli see jah ja. , ehk siis ta on , see on selles mõttes , ta on , ta on tuus asi ja ma väga ootan , kunas päriselt väga heaks muutub , sest ma tean , et noh , see on ju viienda põlvkonna oma tegelikult juba või oli neljanda noh. põlvkonda , see on nagu noh see on viis on nimes , äkki on siis viies põlvkond et... . no ta on täpselt nii palju mõttetu olnud , et nagu et väga ma, keegi ei... . ma, ma , ma, ma ei ole isegi huvi tundnud selle ja, vastu , no, mm -hmm. aga selles mõttes , et jah , et praegu on see , et tal on nagu hästi läikiv ekraan ja siis vahetab niisuguse kokkuoltimiskoht on ju , see kohta, on nagu . teisest materjalist , ta läigib veel eraldi , eriti vastu sulle on ju , sa näed seda mingit tekstuuri asju seal . aga esimese hooga on sul on ju ja siis sa harjutad sellega ära nagu kõigega siinjuures <laughs> . ja siis sa avastad mingi hetk , et sa üldse ei et sa ei pane tähele enam seda ? ei , sa lihtsalt ei kasuta seda, seda nagu seda fold'i nagu . See... et seda ma ei usu mm. . Okay. sest et nagu meile meeldivad suured ekraanid . mitte telefonil . jah yeah, , pigem no, . Okay. pigem jah . aga selles mõttes , et mobiilimängude puhul , tulles tagasi teema juurde , on lahe see , kuidas selliseid suuri mänge järjest viiakse selle platvormi peale , sest et sul tehniline võimekus on olemas seadmel , aga siis jääbki puudu sellest kogu kontrollskeemi mu mugavusest , aga samas on jälle mingisugused mängud , mis väga sobivad selle peale , näiteks see ähm, . see region kaardimäng , ma ei mäleta . Rain jah , region , ma küsin mingi Rain of Chaos , seal on mingid eri versioonid . Või, see Game of Thrones'is toimis ka või ? ja , ja mm. et , et see on jälle nagu räigelt mugav selle peal , sest et sul ei ole seda kiiresti reageerimis vajadust seal , ehk siis sa nagu swipe ite paremale või . Reins . Reins jah , seepärast , et mul oli see mingi ja, kuidagi mm -hmm. teistmoodi no, . no vähemalt ei ole Alien . jah . või Solaris . Solaris mm -hmm. . ehk siis , et seal jälle see nagu töötab väga hästi , siis sa lihtsalt nagu loed ja siis swipe ite paremale või vasakule , on ju . jah , ma eeldan , et mingi Heart of Estonia asju on seal päris . jah , jah , jah , jah selliseid mänge , mida sa ei pea nagu noh , mis ongi mõeldud selleks , et nad on lihtsad ja saad natukene toksata , mitte ei ole kuradi vaja mingit näpuakrobaatikat raiskida mm . -hmm. no ma arvan , et nagu mängutööl vaata mängiti ju GTA-s Anna Andreas mingit siukest asja selle peale , et see nagu ei . juba see mängu mobiiliversioon ise on nii halb onju , et siis . vastajadu mm -hmm. . siis pead ilma puldita veel hakkama saama , rõve mm , -hmm. suht nilbe . Uh, Ago . Uh, siin on uh, , siin on hea uh, , hea sõnapaar . puhas pask uh, . <laughs> rändi natukene . rändin , millest ma rändin ? Black Desert , uus expansion , Land of the morning light . oh , issand , seal ikka . ütleme niimoodi , et uh, MMO-de suhtes ma ei ole nagu võõras ja , ja ma olen mänginud nii iga noh, nii , noh , nii-öelda lääne omasid ja , ja ida omasid ja kõiki erinevates suurustes ja vaatenurkades ja ma olen neid hästi palju mänginud . aga ma ei ole mitte kunagi mänginud MMORPG-d , kus mul hakkab nagu motion sickness'is paha . Jeesus , what ? mis asi see on nüüd see aasta kaks tuhat kakskümmend kolm ? Motion sickness . ei nagu , nagu kas VR-iga mängis , tegelikult sul ei peaks tekkima seda aga mm. sa ? aga tekkis . ja samas ma ei ole mitte kunagi mänginud ühtegi MMO-d , kus ma pean mitte midagi tegema . et põhimõtteliselt sa lähed maailma . üleüldiselt noh , selles mõttes , et ma kunagi Black Desertit mängisin ja ta oli selline , seal olid huvitavad funktsionaalsused , asjad ja tundus nagu põnev . ja siis ma , ma ei tea viis aastat hiljem proovisin selle expansion'i uuesti , sest ma sain selle tasuta . see on hästi glitch'i ja iga kord , kui sul on nagu NPC-ga dialoog ja oi kuidas nad on neid dialoog ja sinna pannud , siis . see kaamera nagu slaidib nagu selle NPC peale , kui sina ütled midagi , siis see slaidib tagasi ja kui seal on rohkem kui kaks NPC-d , siis see nagu käib niimoodi kogu aeg , milles sul tekib motion sickness ja siis sa istud seal mingi . paha on olla , midagi ei saa aru ja , ja lihtsalt ilgelt halb ja , ja . see dialoog on nii , nii halb . see on lihtsalt nagu , see on lihtsalt nii halb . kuidas praegu üldse MMO-dega on , et nagu ma saan aru , siis sa pead maksma selle mängu eest või ? vist oleneb MMO-st , mõned on ikkagi ka... . aga see , see konkreetne asi , millest sa räägid ? ma ei tea okay. . vist ostad korra ja siis on kõik mm, . Okay. ja, ja , ja selles mõttes , et , et ma pidin võimalikult vähe tegema , on see , et sa ütleme , et kui sa suudad dialoogist välja tulla , ilma et sa paneksid ketti <laughs> . Äh, siis sa vajutad ühte nuppu ja su tegelane jookseb ise järgmisse kohta . ja põhimõtteliselt ainuke funktsionaalsus sellest puudu on see , et ta nagu räägiks , siis selle NPC-ga nagu ise automaatselt ja , ja ongi nagu kõik ja siis ma sain seal mingi ka kaklustseenist kolla , see oli nii sinemaatiline , see oli kõik skriptid , väga tore oli , ehk siis ma ei saanud nagu . ma ei jõudnud nagu mängi , mängu nautimiseni , mul hakkasin paha . ja see , see kaklus oli ka nii suvaline , mu tegelane , sul on nagu mingid kombod , mis sa nagu teed oma nuppudega . ja siis su tegelane lihtsalt kuhugi läheb minema sellest , sellest nagu vastasest ja , ja see oli täielik kaos lihtsalt , vastane lööb sind . ta isegi ei löö sulle pihta ja, ja siis sa nagu saad kuidagi pihta ja ma ei tea , see oli ikka , see oli nii paskmäng . ma ei ole tükk aega nii halba MMO-d mänginud nagu . kas saad vaadata , et Sten , palju see maksab uh, ? Jeesus , oota kohe mm. . et siis see peab olema põhimäng ja siis sa saad selle lisapaki sinust juurde yeah. no põhimäng , ma arvan , et on seal mingi kümme või viisteist eurot sinna . okei , sest need on suhteliselt aegunud on juba onju . jah . on see expansion või uh, ? põhimäng . palju see lisa , lisaasi on ? ma ju üritan jõuda sinna . ja nüüd tuleb välja , et tegelikult sa saad selle lisa nii , et sulle makstakse selle eest . ja sa said tasuta <laughs> . ma sain tasuta jah <laughs> . sind on petetud <laughs> . oh issand , kaheksateist on siin mingi . see ei see, ole väärt seda nagu . mis meil siis on uh, ? blablabla , ei , see ei ole see . Mm. sest et ta on nagu reaalselt selline . ta on nagu , ta on nii mobiilimäng , et kui sul ongi , et sa vajutad ühte nuppe ja sul nagu tegelane lihtsalt jookseb mm. punktist A punkti B ja sa ei pea nagu mitte midagi ise tegelikult tegema . ja mis siis sulle see kaamera käib kogu aeg edasi-tagasi , siis noh . seal ei ole mitte midagi muud teha nagu . sa , sa isegi ei taha seda maailma avastada okay. . ta on lihtsalt nagu igav ja . Basic . mis see Amazoni viimane MMO oli uh, ? New World . jaa , New yeah, World'il yeah. World tuli mingid uued update'id välja . aga mul ei ole New World väga kunagi . ma just nagu mõtlesin , et kui ta nagu tuli välja , siis sellest räägiti ülivõrdnes esimesed kaks päeva ja siis saadi aru , et tegelikult mängimängumajandus on metsas . jah . ja siis tuli mingi , seda mängiti vahepeal oli popp , siis see suri täiesti ära ja siis tuli mingi update vahepeal , siis kõik jälle mängisid , siis see suri jälle peale kolme päeva ära ja nüüd on uus laine okay. . et kõik mängivad jälle . see vist MM-udega ongi siukene nagu välja arvatud voobiga , siis kõik ülejäänud käivad nagu lainetena või ? ma ei tea , mingid MM-ud ikkagi konstantselt suhteliselt eksisteerivad , et kasvõi FinFansi neliteist või noh , Vov on populaarne , ma ei tea ka vist väga palju seal ei olegi , et mingid suured asjad on ei, äh, valmimisel , mingi ashes of creation mm -hmm. ja mingid sellised asjad , et . et eks näis , kuidas neil sellega läheb , aga . aga ütleme niimoodi , et Black Desertit ma elu sees ei , ei mängi enam . ma suutsin seda uut expansion'it proovida täpselt kaks tundi , siis mul nagu stream'is proovisin , mul hakkas reaalselt paha <laughs> . nagu mul ei ole elu sees , aga mängu mängimises paha . see nagu sa oled terve elu hinganud hapnikku ja siis üks hetk sul hakkab paha sellest , et sa hingad hapnikku . jah yeah, , põhimõtteliselt mm -hmm. okay. uh, . portaal The Gamer ütleb samas , et Black Desert Online's Land of the Morning Sun expansion has thrown a newcomer like me in . no loll <laughs> <laughs> . ilmselgelt ei ole väga midagi muud mänginud või ma ei tea , mis ta see uh, . Siis... äkki ta pole üldse midagi mänginud yeah. . esimene mäng ever yeah. . täpselt mm -hmm. . noh , sealt saab ainult paremaks minna . Uh, mis me vaatame , Xbox Wire ütleb näiteks , et for a brand-new player , Land of the Morning Light is available with the purchase of Black Desert starting at fifteen . no ongi jah , et Wall nagu kui sul brand-new player tuleb , siis mm. jah , et seal oli mingi uus äh, algus , tsoon on ju ja kõik muud asjad . aga ta on lihtsalt halb mäng , nagu ma ei tea , kelle jaoks see mäng on mõeldud , et kas see on nagu selline interneti ah, . aa , expansion on tasuta , lihtsalt ostadki baasmängu . ma saan aru . Oh, aa , ma ei tea , miks see on , seega ma kunagi seda hinda ei , ei vaadanud , ma lihtsalt sain . aga seda... sa said tasuta . ma sain tasuta nagu <laughs> , jumal tänatud . ühesõnaga , ma sain leid... varem kui see okay. official nii-öelda yeah. launch . ma ei leidnud ametlikku mingit , ma lihtsalt leidsin mingeid viiteid selle , nii et mm. kui , kui ma eksisin , siis võib keegi kommentaarides parandada . kui sa hinnasõit ei leidnud , siis järelikult seda ei ole mm. . kümme kuni viisteist dörtsi või midagi siukest . okei okay. . igatahes halb . tuus yeah. . ei , ei väga tuus <laughs> . Uh, natukene parem oli minu meelest selline mäng nagu Schizo Lama , mis oli ka mängutööl tegelikult mängitav Eesti või noh , GameDev Estonia selle EXPO raames . see on siis selline platvormer , tulistamismäng , kus sa mängid laamana ja siis tulistad alpakasid . Äh, hästi mõnusa fiiliga äh, , aga ainuke probleem oli see , et see on põhimõtteliselt sul on , antakse ajalimiit , et levelist mingit jubinad üles korjata ja siis nagu äh, väljapääsuni jõuda , aga ma ei jõudnud kordagi nagu selle demo jooksul selleni . sellepärast , et see ajalimiit on ilgelt lühike ja siis see äh, level on äh, selline laial , laiali valguv erinevate harudega ja päris täpselt ei saanud ka teada , et kas ma , kas ma neid Kredimaalpakasid pean siis tulistama kõiki või mitte . kui palju nemad mõjutavad seda lõpp , lõppfaasi . kui äh, selle mängu treiler tuli välja , siis see äh, meeldis mulle , sest et äh, kellele ei meeldiks prohvorss , ta tundus hästi prohvorssilik oh, , aga selle treileri gameplay kaadrid hakkisid . seal on nagu paar korda na , korda , kus nagu minu tehniliselt paberitega montaaži silme ja leiab välja need kohad , kus sul põhimõtteliselt nagu mm -hmm. mäng hakkib . ja siis . see on nagu väga tore , et Eestis tehakse mänge , aga nagu siukeste asjadega pannakse mööda mm. . täitsa võimalik , kui me nüüd hakkame mõtlema , siis minu meelest oligi päris mitu momenti , kus see mäng hakkis mul . kuidas sa nagu treilerisse niimoodi paned , et kas ? kuule , inimesed jätavad sinna hiiri ka , mis see nüüd siis on mm ? -hmm. ikka juhtub et äkki pead nagu väga tahtma mitte oma tööd teha , et selliseid asju . ei no aga võib-olla see lihtsalt ongi see , et kuna valdkond on nii alarahastatud Eestis ja nii alamehitatud , siis see tekitabki selliseid olukordi , kus sul nagu mingi . IT-tüüp tegelikult teeb tegelikult kunsti ja mm -hmm. project management'i ja story't ja pärast teeb turundus ka on ju , siis ta lihtsalt ei oskagi näha ah, . ja nüüd jah. ma räägin ka see treilerist . <laughs> ja , ja sul <seal> on <laughs> nagu neid sees nagu... <laughs> ja see on nagu , see lihtsalt muidu võib tore olla , ma tahaks seda osta , toetada Eesti mänge , aga paks on teinud nagu sihukese vea yeah. . Mm. ma olen Eesti mänguarenduse Discordis mitu korda öelnud , et kuulge poisid , kui teil tuleb uus mäng välja , tahate treiderit , et äkki ma aitan teid , et prooviks koos midagi teha mm . -hmm. ma arvan , et eks noh , see potentsiaalne ettekääne , mis siin võis olla , on see , et see on lihtsalt niivõrd hektiline , kohati siin selles sektsioonis oli ka mingi neli erinevat surnukeha plahvatas korraga ja siis sa võib-olla lihtsalt ei vaata seda , et FPS tropib korralikult . aga samas nagu see ei tundu nii keeruline mäng olevat , et sa ei saa seda uuesti korraga . seda kindlasti jah , absoluutselt . salvestada m -m. või mis iganes , et . no aga kui sul masina peal äh, ongi siit graafikakaarte , siis nagu , et noh , salvestad uuesti , aga iga kord hakkab seal . samas kohas ka . ja siis <laughs> <laughs> <Ja sa> mõtled <laughs> , no mida ma teen siis no, . Keeg, keegi ja. ei pane tähele ja, , et siis on mingisugune Eestis väikene videomängupood , kes , kes nagu lahkab hakkab sellest järgmine <laughs> <minuutid. laughs> viis minutit . viis minutit süvaanalüüsi , nii . kahekümne kaheksandal sekundil , no ikka korralikult roppida mm. . ja ma ei tea , mina soovitaks seda demo ikka proovida . kas ma panin selle vist lihtsalt või mitte , minu meelest panin . ma ei mäleta , millal ma viimati demo ah. proovisin mängus . aga demod ongi sihuke valdkond , mis oli hästi pikalt varjusurmas ja Steam Demofest on selle tagasi toonud mm , -hmm. mis praegu um... ka toimub . Aa, see on tegelikult , tegelikult väga-väga lahe asi . noh , kunagi ilmselgelt Playstation ühe ajal noh , ainult demotasidki . siis tulid täismänge . ei olnud kas täismänge või kui sa seda Playstationi -e ajakirja ostsid mm , -hmm. siis sa said vahepeal demoplaadi kaasa mm -hmm. ja siis noh, millised üllatused seal olid ? mina mäletan , kõige parem oli siis , kui , kui ostsid paki Kellogsid ja said kaasa selle kuradi maa , mis see kuradi kauboi fucking isomeetiline strateegia . Desperado . Desperado , see kuradi plaadi sain kaasa , see oli päris boll . demo või täismäng või ? ei demo ikka . ah , mõtlesid täismäng . täismäng , kui huvi saab . jah . sa ei läinud Pirada ? jah yeah. selleks peab ikka päris palju kuradi kellokseid ostma , et täismängu saada . aga , Ago . mina . Pete Seiber . oh , seda ma olen viimasel ajal ilgelt palju mänginud . ma olen nagu , ma tükk aega ei , tükk aega ei ostnud seda endale mingid aastaid tagasi umbes proovisin , kui oli ka mingi mängutöö või nagu rohkem veeri asju oli , noh suvalisi veeri asju oli , et siis proovisin ja tundus nagu põnev . aga siis ma mingi hetk , kuna ma olin hästi palju seda pestle whip'i mängija , mis on ka muusika taktiline , aga sa oled põhimõtteliselt John Wick seal maailmas ja tulistad tüüpe . siis mõtlesin , et no tahaks midagi muud nagu proovida . ja ütleme , et kui sa . Beadsabre'it mängid sellise ekspertaseme peal , siis see on ikka trenn . sellepärast , et sa , ma kasutangi seda nagu kardiotrennina . seepärast , et ma mängin seda mingi tund aega . peale trenni vaatan , et aa , maks heart rate on mingi sada kaheksakümmend kaks olnud . keskmine on selline mingi sada kuuskümmend . ja ma olen täiesti läbimärg pea otsast varvastani , et nagu . ilgelt , aga ta on lõbus mm , -hmm. ta on lõbus selles mõttes , et ta on , ta on raske , aga ta on , noh , sul muusika käib , vehid , lööd kuubikuid , jumala , selles mõttes äh, . nagu täiesti , täiesti hea mäng on . mille peal sa mängid seda ? mis ta nüüd on siis , Oculus Quest kaks ? okei , seal eee... . Meta Quest . või meta . jah , vabandust , seal . RIP Oculus . kas sa siis kasutad neid moode või eee... ? moodi , mille jaoks ? muusika jaoks . ei ole kasutatud , ma olen nagu mängu sisest . ainult seda originaal ma... . jaa , originaalmuusikat Se , seal on nagu mingi paket ka , mida saad osta . ma just nagu mõtlesin , et ma kunagi HTC Vive'iga mängisin seda ja siis just nende moodide pärast , sest tegelikult sinna ju tehti jõhkralt palju igasugused , põhimõtteliselt kõik maailma lood on seal olemas . mingeid asju oli seal ja ma natuke uurisin seda , kuidas ise neid asju sinna teha , aga siis ma mõtlen seda , et meta on ju nii kinnine platvorm , et kui nagu multiplikatsioonide sõbralik ta on ? ei , ma mängin läbi , noh , mul on küll see Quest kaks , aga ma mängin läbi arvuti . et Eks, ma ei mängi . Seda... Juhan , Juhan taga ja . Wireless'iga . ei , ma mõtlen , et kas no... wireless'iga ta töötab ka läbi arvuti , mitte ainult sealt läbi Jaa. selle poe endale . ja selle okay. , see ühe , viie gigahertsine ühendus on , mis läheb läbi ruuteri okei okay, , okei okay, , okei okay. . jah , nii et kõik nagu info läheb selles mõttes nagu ruutrisse ja siis wireless saadab öö, Quest kahele . okei okay. , just , et just nüüd tuli ju Quest kolm välja ja ma lugesin mingit esmast arvustust selle kohta , ma isegi täitsa mõtlesin selle peale mm . -hmm. see on äh, lihtsalt selle äh, , ütleme , et ilma nende äh, majakateta veeriheetset , et seal on nagu track imisegi issue , et kui ma vahepeal nagu Beat Saberit mängin , onju . ja tal on , noh , ütleme , et su käsi läheb kui sa seal vehid , onju , sul käsi läheb nagu keha taha kuidagi , siis ta nagu kaotab selle track imise ära ja sa võid nagu fail ida nii-öelda selle , selle lauluaja kastist mööda lüüa , noh . minu arust siis kolmajal on äkki siis kogu seda osa parandatud , sest tegelikult see majakatega asi on tore , aga see on sitaks tüütu mm. oleneb , et ütleme , et kui sa nagu noh , ühe korra ostad ja paned selle üles , siis on nagu kõik seal . nojah , see on jälle seesama , et sul peab olema kesklinnas kolmetoaline korter ja sa pead seal elama üksinda onju , et siis üks on nagu yeah. tööruum , teine on mängimisruum ja kolmas on toidutegemisruum vä ? no põhimõtteliselt jah <laughs> . köök slash magamistuba <Yeah>. . <laughs> et lihtsalt ah, sellis... siuke K... . see , mis köögis on vaata . jah yeah. , keset kööki , et lihtsalt , et selles mõttes , et on nagu tore asi , aga kõikide sihuk- , no see on see sama , miks ma ei suuda omale nagu rallitooli ära osta . sest et lihtsalt , et nagu , mida ma teen taga , kui ma ei mängi . see on väga tore elutoas mängin , onju no, , siis pärast jätan keset kusemist lihtsalt mm . -hmm. ei , sa võid , sa ei pea seda peksu panema yeah. . no kas dušikabiin on üks järjekordne ruum , kus ma saan ta püsti tõsta , kus on nagu , kus on ruumi , kui ma seda dušikabiini ei kasuta ? aa , seda küll , jah aga ei äh, , lihtsalt mul oli noh , Piet Ziberiga selline nagu mälestus , et aa ah, , ta on nagu hästi lihtne või selline nagu basic ja noh , mis sa lööd neid kuubikuid seal . ja , ja ma ei olnud seda mitte kunagi ka mingi eksperttasemel nagu mänginud . ilgelt väsitav no. nüüd... on nagu see on mm -hmm. täpselt siuke mäng , kui sa selle esimest korda eksperttasemel peale võtad lahti , siis on nagu , et ah , see on sitt ju . sest et lihtsalt sa põhimõtteliselt löödki kolm korda mööda ja kõik mäng läbi on ju , sest et sa , sa ei saa sellest aru , et see on rütmimäng , sa pead nagu tunnetama seda ja see rütm tekibki ju siis , kui sa saad , teed need järjest sedasama lugu erinevate raskusastmedega . ja , ei no ma arvan , et kui me seda kunagi proovisin , et siis oli ka kas mingi , mingi easy või mm. mingi medium difficulty peal , mis ei olnud nagu väga keeruline . aga seal on need äh, erinevad säted ka , mis sa saad teha , et kas sa näiteks ühe lightsaber'iga või mingid äh, laulud lubavad sul kas üheksakümmend kraadi või mingi sada kaheksakümmend kraadi moodi , et kus sa pead siis nagu , kus sa nagu need kuubikud tulevad sinu suunda nagu see liigub kogu aeg selles mõttes okay, . Okay. et mis on päris lahe , aga öö, ma tihti kasutan seda no fail option'it , mis põhimõtteliselt , et sa ei saa nagu lugu fail ida mm . -hmm. et isegi kui sa nagu mööda paugutad , eriti nagu , sest <laughs> . <laughs> see on lihtne tulema , et . oi , oi , oi . ohneid teiskasvanute . jah , aga jaa , sest kui sa noh ma reaalselt kasutan seda nagu nüüdseks , lihtsalt trenni , trenni jaoks ja no fail'iga nagu hea , et , et sul ei ole see , et ah . trenn jäi järsku seisma <laughs> , et vaid sa nagu pingutad kuni loo lõpuni ja need kuufikud . nagu <laughs> suruks rinnates , keegi võtab poole pealt sul kangi ära . no palju on selge küll nagu , et selline , selline tunne on mm. . aga jah , Pete Sabel on täitsa , täitsa tore , et Pistol Whipiga nagu koos ja ma vahepeal mängin Beat Sabret niimoodi , et noh , kuna see enamasti lihtsalt seisab püsti , et jalgadele nagu trenni ei ole , et on umbes õlad ja randmed ja mis iganes . siis ma teen nagu pool kükki , siis vahepeal mängin seda <laughs> või teen kükke samal ajal okay. , et , et lihtsalt , et nagu midagi oleks jalgadele , jalgadele ka , et et see on ainuke mingi , võib-olla vahepeal teed ühe sammu paremale või ühe sammu vasakule , et seal ei ole lihtsalt seda liikumist algadel mm . -hmm. aga pistol grip aitab sellega , siis sa teed kükke nii palju <laughs> kui , nii palju kui soovid põhimõtteliselt . aga sa oled selle peale mõelnud , et sa saad neid liivakotte panna käe külge ? Ah, see on nagu kokustiil või ? mis asi ? see on kokustiil . Dragon ball'ist . või siin Narutast Gaara, või see . ei mitte Gaara, või et . Bush'i Eyebrows . Mm -hmm. kas ma pean jälle oma mingi mängurikaardi siia , et kuna ma ei tea . ei , ei , ei , see on animekaart . seda mul õnneks pole kunagi taodelnud seda mm . -hmm. et lihtsalt siuksed liivakotid , kilosed või kahekilosed , kõta omal käe külge siis. Rock -li. Rock -li, ja siis . Rock Lee . Rock Lee jah . raskused on ja kätte jalgade küljes yeah. . ja siis , kui võtad maha , siis sa oled nagu mega kiire ja yeah. . aga ma ei taha seda . okei vot uh, . siia lõppu veel ka viimane tema , mis ma proovisin , mis on nagu reaalselt nüüd selle Steam'i next festival'i raames on Snapkin Melody of Moving Valley , mis on äärmiselt nunnu uh, selline noh , seiklusmäng , õiges uh, , kus sa kehastud nuuskmõmmikuks , kes on uh, kevade hakul tagasi Muumi orgu tulnud ja siis avastab , et uh, midagi on pekkis uh, . igal pool on mingid reeglid , et ei tohi murul käia ja lilli nuusutada ja ja , ja mingi pargivalvur korraldab terrorit ja siis demo koosneb sellest , et käid erinevates kohtades ringi ja tirid keelusilte ülesse , et politseinikud ära läheksid . Nene siis piisab lihtsalt sellest , et sa võtad keelusildi ära ja siis nad enam . ja sa vaatad , noh , siin ei ole mingeid reegleid , mida nagu järgida ju , siis ma lähen sinna , kus on reeglid . niisugune see mäng välja näeb . hästi ilus okei okay, , ma just nagu mõtlesin , et . hästi siuke nunnu stiil on sellel . et viimase aja need uh, muumide täispikad filmid , need ennüüd, on ju vaata need mingid nukkudega tehtud ja need tegelikult jõhkravad no. lahedad näevad välja . see on ikka joonistatud stiil , aga ta on siuke , siuke vesivärvikas veits . okei okay. . oota , ma kohe otsin ka sulle . ma just mõtlesin , kui sa tegid selle , et midagi on pekki läinud , siis . Piripiiga <sus> . oi , oi , Jesus Christ , siuke . oi , see on yeah. tõesti nunnu . jaa . hästi siuke cozy mäng . vot selle kohta rohkem polegi midagi öelda . kas sa mängisid Steam Deckile seda ? ma mängisin kõiki neid demo , demoid siis Steam Deckile . väga nice mm -hmm. . andsin , andsin sellele masinale ka tööd üle pika aja alla . kui mul ei oleks praegu seda . Fold phone'i . telefoni bold, . volditavad telefoni , siis ma arvan , et ma võtaks ka ühel õhtul need uh, Steam oh, , kaua see Steamfest käib üldse äh. ? ühesõnaga , et võtaks Steamfest'i need demod ette ja lihtsalt laekasin alla ja prooviks mingeid erinevaid asju . aga tee seda . ma ei saa , mul on see volditav telefon praegu . palju sa seda ikka kasutad ? no niikaua , kuni ma saan oma mõtted kirja . kaua sa seda kasutanud oled ? ma sain ta peale mängutööd nädal aega . ja sul ei ole ikka mõtet kirjas või ? ei . mis naerad no, ? millal sa viimati arustusi kirjutasid ? ja kui palju sa selle aja jooksul vahepeal uusi asju oled proovinud ja sa pole ikka veel oma mõtteid kirja saanud või ? keegi ei ole küsinud mm -hmm. . hakka ei... no, kirjutama , hakka kirjutama no anna mulle midagi arvustada . võta neid , mis sa oled juba mänginud . ma hakkan arvustama teie podcasti . üheksandast <laughs> oktoobrist kuueteistkümnenda oktoobrini ah, . siis tegelikult ju täna on kümnes . täna on kümnes jah . saate ilmumise päeval on kaksteist , nii et ikka jõuab nädala lõpuni jõuab neid demosid alla laadida ja proovida . küll ja veel vot uh, uh, , need olid sel nädalal mängud uh, . järgmisel nädalal uued mängud uh, ehk saame järgmisel nädalal ka rääkida veel erinevatest demodest , mis me Steam'is oleme proovinud . enne veel , kui me uudiste juurde liigume , mida , millest saab kiirelt uh, üle lennata , siis uh, Youtube.com level1e , seal on selline kena tore nupuke nagu join . sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele , kasutada meie lõustidega emotsisid nii uh, all kommentaarides kui ka striimide ajal , kui need toimuvad ning äh, seda nuppu on vajutanud juba sellised toredad inimesed nagu Jutlust ja X , Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Donissium , Ralli , null null seitse , Reijo , Medved , nelikümmend kaks , Jumal , kuuskümmend üheksa , Lamao , Heiki , Karu-Onu , Snapster , Rein ja Liina , aitäh teile . aitäh teile . E, sealt samast Youtube'i kanalilt leiate The Crew Motorsporti video e, , möö materjali erinevat e, ja . peakski möö materjali juurde panema . jah , ja tulevikus , lähitulevikus ka Assassin's Creed Mirage'i video e, . level1.ee veebiaadressilt võite juba lugeda Assassin's Creed Mirage'i arvustust e, . ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad kolmeteistkümnendal oktoobril , eelmainitud Lords of the Fallen saate alguses mainitud PC , Playstation viis , Xbox Series XS . kuueteistkümnendal oktoobril on Spider-man kahe embargo , siis saate postimehest lugeda minu arvustust . millal ta mänguna ilmub ? kakskümmend oktoober . seitseteist oktoober ilmub Sonic Superstars PC , Playstation'id , Switch'i ja Xbox'id ning Wizard with a Gun PC , Xbox Series XS , Playstation viis , Switch ja üheksateist oktoober Endless Dungeon PC , Playstationi , Xbox'i Switch ja Cargo Isles Remastered PC , Playstation neli , Switch ja Xbox One . sa siis ei tohi praegu veel Spider-manist rääkida , jah ? ei , aga ma saan nii palju öelda , et ma tegin läbi selle vahepeal . lisaks nagu nendele demodele ka . kuidas fotolaad on ? ma ühe pildi tegin tuli lahe pilt või ? no ma ei tea , ma võin sulle saata pärast saad hinnata . saada mulle , sest et tulen tagasi korraks Forsa , Forsa juurde , siis seal on ka fotolaad on ju , sest et miks mitte on ju . siis kui sa võrdled fot- , Forsa moto , motospordi fotolaadi grand turismo fotolaadiga , siis grand turismo fotolaad on nii palju lahedam . ja nii palju ilusamad pildid tulevad , sest et ma Leveli Discordi panin ka need Forsa pildid mm -hmm. ja eile oli niimoodi , et põhimõtteliselt sõidan , teen pilti , sõidan , teen pilti ja see on nii kole . sa oleksid nagu klubis äh, Hollywood konlapa õhtul Girls Night äh, äh, pildistamas , kui seal on ainult koledad inimesed . ja ainult mehed . ja hästi mehed. palju seda välku . ja siis nagu need joomasid näevad ka . ja, ja. ja sul on hästi palju välku ja mitte ühtegi diskovalgustust . oota mm. , aga . ja , seal muusikat selle... mängitakse selle JBL-i väikse kõleri pealt . oi kui hea <laughs> . see on Forsa <some> motospordi <laughs> fotolaeg <laughs> . oota , kas seal siis on nii-öelda võrreldes Grandurismoga nagu vähem sätteid või... ? ei , asi ei ole sätetes , asi on selles , et see mäng ei sobi visuaalselt selle asja jaoks . et sa nagu mõtled , et okei okay, , et see ju tegelikult peaks olema lahe kaader , saad sealt mingisuguse rattatossu ja mingid asjad saad kätte ja siis tegelikult sul peaks nagu tagant tulema mingi valgus siis nagu kole on , lihtsalt mm. on kole ja muidugi noh , tegelikult Grandurisma sellest äh, mänguvälisest fotolaadist ei saa üle ega ümber , see on nagu üle prahi täiesti , eriti see mingi drifti asi sinna juurde toodud ja kõik see , see on jah. nagu vau wow, lihtsalt . mängutöö jaoks jälle tegin seal hästi palju pilte . aga jah , Forsa on nagu tore , et see on seal , aga ei mm, . nojah no, , vot siis äh, . hea arvustus , eraldi . tehke paremini ehk parem , ühesõnaga uudised saame kiirelt üle käia , sellepärast et oleme suhteliselt pikalt plekutanud siin . Diablo neli Steamis , seitseteist oktoober . jah yeah. . kas kedagi huvitab või ? järgmine uudis <laughs> . <laughs> Hitman Blood Money jõuab Nintendo Switch'i peale yeah. <laughs> mm -hmm. . Hitman Blood Money Reprisal on selle nimi , see jõuab vist iOS-ile ka ja Androidile . Oh, näed , sa saad oma pikliku ruuduga <gülmine> mängida . jah . vot siis . mis , mis su kuupäev oli uh, ? Reprise'l , millalgi . okei okay, , siis me ilmselt ei saa mm . -hmm. Coming . pean telefoni enne tagasi andma . ei no aga ütle , et kadus ära uh, . The Last of Us kaks , remaster tõenäoliselt on asi , mis kunagi tuleb . sellepärast , et üks , vähemalt üks arendaja on selle enda LinkedIn'i mär- , märkinud mis värk nende väga värskelt ilmunud uute videomängude praeguse aja kõige viimase konsoolipõlvkonna remasterditega on <laughs> ? ma ei tea , ma just mõtlesin sama , et kas <summ> nagu see alles ei tulnud , et nagu . Lääste Vast kaks , kaks tuhat kakskümmend üheksateist juuni . see on peaaegu . peaaegu jah... eile . kui meil nüüd see praegu kohe ei ilmu , nii et ja ka nagu mõte jääb samaks mm. . kas ma kordan uuesti seda või ? ma ei suuda samamoodi mm. . lõika see sektsioon välja siis ja siis pane, pane uuesti . <laughs> pane sinna järgi . igatahes , eks näis . eks kindlasti on inimesed , osad inimesed õnnelikud , kuigi kui see ei tule praegustele omanikele näiteks tasuta uuendusena , ma ei usu , et see nüüd nagu väga kardinaalne muudatus , et sa peaksid seda ostma . sa ei saa ju seal teha nii palju enam asju nagu , see mäng näeb nii , niigi ja, väga ilus välja . nagu jah , et osad , osad asjad võeti ju sealt mängust , et panna siia esimese osa rühmestelisse . ma mm lihtsalt -hmm. nagu mõtlengi <laughs> , et, mõtlen, et kuidagi , et ma saan aru nendest complete edition itest , mida siis praeguse põhikonna peale tehakse , ongi , et sul tuleb ala mängu , onju , tuleb kaks DLC-d ja siis sa müüd seda mängu ja kahte DLC-d koos , onju . ja tehke niimoodi . Cyber Punk'is tuleb selline asi vist millalgi noh mm -hmm. . oota , aga see DLC CyberPunkile oli ju tasuta ? ei , ei , ei, ei , see on mingi kolmkümmend eurtsi või ? seal need Aha. uuendused . kaks punkt nulli oli tasuta , jah ? jah , ehk siis sa põhimõtteliselt DLC arendamisega tegid räigelt palju uuendusi , mis siis sul põhimängu toodi , igasugused mängumehaanikad ja sõidumehaanikad ja kõik siuksed teemad . see DLC on, on ikkagist eraldi . aa , no siis ma pean täna maksma selle eest mm . -hmm. sest kusjuures mulle jäi ka millegipärast mulje , et nad algselt ütlesid , et DLC-d hakkavad tasuta tulema . jah eks nad mõtlesid seda , seda Witcher kolme stiili , et sa saad tasuta habemega , ostad selle kuradi blood and wine'i raha eest . aga Witcheri expansion endale nii hea mm. . Oh. ma arvan , et äh, nad äkki siis ütlesid selle tasuta välja enne seda , kui nad said aru , et nad sinna DLC alla lükkavad eraldi selliselt kaheksakümmend miljonit ja palju nad sinna . ei , tuleb tasuta ja siis Idris Elba küsis , et palju ma palka saan ja siis poolakad olid no, , oh wait . ei , see oli see , et mitte , et palju ma palka saan , vaid mu palk on see . <laughs> oh. et siis, äh, et siis äh, . kaks protsenti kogutulust <laughs> . ja , ja et siis selles mõttes , et jah , jah , et see auto , autosõidumehaanika , et see on tasuta <laughs> . aga , aga idri seest peab maksma . vot . no kuidas sa idri seest ei maksa ? ta on , ta on , ta on nii tore ja. . on küll , jah . kas ta on nüüd uus James Bond või ole, ei, ei. ei ole või ? ei , ei . ei ole või ? ei ole , ei ole minu no, meelest ta ütles ka , et kuradi , ta isegi ei taha , sest see kuradi diskussioon selle , selle ümber on nii rõve , et , et ole , täiesti loos , loos situatsioon . aga , aga kas kedagi tänapäeval üldse huvitab , kes uus Bond on või nagu et... ? jaa , konservatiive huvitab väga . ei , aga filmid on toredad ju mm . -hmm. või nagu , sa mõtled nagu filmi kontekstis või ? jaa , et nagu selle , mis see viimane oli , see Daniel Craig või ? et nagu ta , ta nagu , need filmid ei tundu nii Bondilikud enam , et nad on sellised nagu basic action filmid , siis nagu mul kadus see huvi ära , kes see järgmine nagu Bond on või mis järgmine Bondi film ja, üldse on, on . Aga. Bondid on algusest peale basic, basic mm -hmm. action raamatuid ja siis sealt edasi basic action filmid , nojah . Nad on , nad on tuusad , suure eelarvega tehtud head asjad , aga nagu ta on ju kõigest meelelahutus mm . -hmm. No, see on oluline , et on Bond , sellepärast et siis sa saad filmis öelda Bond , James Bond ja Shaken Not Stired ja absoluutselt kõik need teised meemid , mida sa tead kõikidest kahekümnest eelmisest filmist . ja siis sa saad panna kõiki modelle mm -hmm. . sest Bond võib aga kui Kes see on mingi suvaline . või <laughs> , ah, vahet ei ole . aga jah , samas kui sa oled nagu Bondi staatuse , staatuseni jõudnud näitlejana , et siis sa saad nagu kõiki modelle . mitte , et idris muidu ei saaks mm -hmm. . jah , tõsi . vot siis . kindlasti saab, saab, saab. . Ja, saab , saab . jah , saab , saab . saab <laughs> , saab . mitte , et ma mõtleks selle peale kogu aeg , aga . mida veel saab , on Red Bulli mängida kuuekümne FPS-iga nüüd . kui kui , kui kedagi huvitab , see mäng vist Steamis oli vahepeal nüüd ühe kohalise numbriga mängijate arvu poolest . ma just lugesin ühte pealkirja selle kohta ja siis öö, põhimõtteliselt oli , et öö, mitte ükski kogus uuendusi ei teeks sellest mängust head mängu . tea , miks näis . kui on väga head uuendused , siis inimesed tulevad tagasi . kui see on nagu see suuline kiitus levib , vaata . aga me ju teame seda kuldset lauset , et meil on liiga palju häid videomänge ja liiga vähe aega mm, . ehk siis ta on nagu CS2 staatuses praegu . et ta on nagu hästi ei, halb mäng . ei , ta on, no, on halvem . ta on ikka väga halb äh... staatuses . jah , ta , ta , tema launch oli CS2 , et ta oli väga halb mäng . nüüd ta on natukene parem väidetavalt nagu like CS2 . jah <laughs> uh -huh. . Betestast veel uh, uus Elder Scrolls lasti välja . mis ? see on nagu , nagu Fallout shelter , ma saan mängida ja. seda oma volditavadele . jah , ja , ja, ja. , ja seal on vaata siuksed levelid ka vaata , kus on need jooned keskel , et seal on erinevad lossikorrused , et lood, sa pead lootma , et see joon jookseb , vaat see , kus see voltimise joon jookseb , täpselt seal , kus põrand liigub . ei , ei , aga ma võiksin sinna näiteks mingi peldikukorruse teha <laughs> . siis ma hoian kogu aeg seda seal , selle koha peal . ei no jaa , aga see , see korruse joon peab vastama täpselt , kus sul see . Nagu. ei , aga see , ta ei ole ju joond , on ju nagu ta on suhteliselt suur osa see , kus seda kokku murrata . No, äkki on lihtsalt paks põrand yeah. ? ei , nagu see on peldik seal <laughs> . see on kole . võiks olla niimoodi , et sa saad , kui sa voldid kokku , siis üleval on peldik ja siis voldid kokku ja siis peldik valab , val , val , või valgub sinna alla , alumise korjuse peale mis on pärast taskupeldikut täis <laughs> <Ja. laughs> . interaktiivne videomäng <laughs> . hei , kas teile meeldib Commandos ? siis teile meeldib Commandos <laughs> Origins , mis tuleb aastal kaks tuhat kakskümmend neli . see on ju üks žanr , mis on põhimõtteliselt ära surnud . tooge tagasi , väga hea žanr oli mingi mäng just tuli , mis oli komandose stiilis ja mida räigelt kiideti , mis asi see oli äh, ? noh , ma ei tea , mis , mis veel on stealth tactics . ja isomeetriline . isomeetriline stealth tactics . mingi oli just , mis värskelt tuli välja ja kõik , kõik jõhkralt kiitsid seda äh, . see on päris huvitav , huvitav teemapüstitus või ? teemapüstitus jah . võime sellest järgmine saade rääkida uh ? aga -huh. ta oli mingisugune fantaasiateema olin pigem rohkem . Hmm. või äkki Piraadi teema ah, ? aa , siis sa mõtled seda , Piraadi mäng oli ju see , oota . see stuudio , mis pani nüüd enda uksed kinni ka yeah, . No. aga mäng , mäng pidi jõhkralt hea olema uh, . kakskümmend kaks , kolm , oota , oota . et nad tegid nagu mängu valmis . Shadow Gambit , The First Crew ja, . jah , jah mm. , täpselt , täpselt , täpselt, täpselt. . publish isid ära uh, ja. ja siis ja. panid ukse kinni . Mimiga Games ütles , et uh, nüüd , nüüd on kahjuks aeg uksed kinni panna . et ta uh, , tahavad teha elus teisi asju mm . -hmm aga mängu olevat päriselt väga hea . ma olen mitmest kohast okay. kuulnud seda . see on tore . Mm -hmm. uh, Activision Blizzardi mängud uh, peaksid jõuma Gamepassi aastal kaks tuhat kakskümmend neli . kas nad said nüüd lõpuks oma selle diiliga ühele poole või ? väidetavalt kohe varsti <laughs> , ma ei tea <laughs> . Bobby saab omale siis uue jahi osta jälle . aga nad on kommandos -hmm. . Uh -hmm no küll sa varsti saad, saad , kaks tuhat kakskümmend neli . äkki kui hästi läheb , äkki Phil Spencer käib mõned äh, dollarid välja ja siis toob sellega gamepassi . aga kas sul on gamepass üldse või ? ei . aa , no siis, siis , siis, siis on suva ju . siis on suva jah ja, . ei no seda küll jaa , aga ma , ma tahan commandos saada mm , sest -hmm. see oli mm -hmm. mu lapsepõlves oli see väga . sul on praegu võimalik saada gamepass , võta see , mis sul on . mida ma teen sellega ? mängid sport-set . jah kas <laughs> sa ei cool, kuulnud , kuidas Andrei kiitis yeah. ? Ju... <laughs> sa mängid ju automänge ainult fotolaadi ja pärast . PlayStation 4-le pulti kasutada ei saa yeah. . mõttetu sa , mõttetu . roosa , kena puldi osta . ma ei, roosa, roosa ma ei taha ebamugavat pulti endale uh, . kas see , kas sa X-Defiant'it mängisid või , kui see oli mis iganes , betas või alfas või testis ? mis asi ? Ubisofti uh, , Call of Duty laadne tulistamismäng . kusjuures olen nende mängude olemasolud täiesti ära unustanud , nagu see Ubisoftis mingi rulluisupallimäng . sa võid ja. mõneks ajaks veel unustada , sest X-Defiant uh, lükati teadmata üheks edasi . väga hea , ma ei teadnud sellest mm. mängust mitte midagi . Roller räägi. Champions , see on hea küsimus , mis sellest praegu saanud on . see ka see lükati edasi no . see, see , ei , see tuli välja vahepeal . see tuli välja , jah . see tuli juunis , eelmine aasta välja kas võiks Ubisoftile kirjutada , kuulge , me tahame Eestis suurt e-spordivõistlust teha , selle mängu , selle . auhinnapuundu kümme tonni . aa ja siia lõppu see Unity tegevjuht John R- , R- , R- astus tagasi . no mõistlik . no aga ta on nii ju , ta on mingi aastaid järjest mängutööstuse suurimat palka saanud olnud tegevjuht , nii et . nüüd saab kuskil mujal krüftimas käia kas see ei ole uudis , et Unreal Engine läheb tasuliseks varsti ? kui sa oled mittemängutegija mm . -hmm. Mm -hmm. mm -hmm. ehk siis mina pean hakkama Unreal Engine eest maksma . jah . Roller Champions Steam charts'i hinnangul all time peak on sada kolmkümmend neli inimest <sniffs> . Wow. viimase kahekümne nelja tunni jooksul nelikümmend viis ja kakskümmend üheksa minutit tagasi kakskümmend viis inimest . huvitav palju neid , noh , läbi selle Ubisofti asjanduse mängib <sniffs> sa vist selles mõttes , et Steamis sa ju käivitad ka need , ma arvan , läbi selle Uplay . see on free to play mäng by the way . ei no seda küll , aga nagu , kui sa noh , lihtsalt läbi ja, Uplay jah. lähed , siis ta nagu Steam ei ava sul hmm. . Yeah. aga ainuke töötav aktiivne mäng on ju see Rainbow Six Siege uh, , Ubisoftil ongi põhimõtteliselt kõik ju . Ja, jah sellest , sellest muist . ei , see pole väljaski . <laughs> me oleme , me oleme korduvalt <laughs> rääkinud sellest , et seda on korduvalt edasi lükatud . päriselt või mm ? -hmm. vot äh, , need on no uudised no . kellelgi veel äh, lõpetus mõtteid . aitäh , Ago , et tulid ja rääkisite meiega videomängudest . aitäh , et kutsusite , väga tore oli . nüüd sa ei saa öelda , et Sten pole sind kutsunud . tõsi , tõsi . neljas-viies kord . Yeah. ja nüüd sa ei saa öelda , et ma ei ole kunagi kohale tulnud . protsentuaalselt ei ole , see on ikkagi väga kõrge veel . et saaks S-raid- . tõsi , aga sa kutsusid mind täna mm , -hmm. mõned tunnid enne . ja Ves sa tulid . Läks hästi . vot , aitäh teile ka , kes te vaatasite , kohtume juba järgmisel nädalal . tšau . tšau .